Hi everyone, this is Glenda Ganzon and welcome to Binalonan Christmas Bazaar.